Kün şerfiñiz hayırlı olsun! Bugün sentâbrniñ yedisi ve Qırım işğaliniñ 923 künü. Efirde Zaman. İlmi Umerov psihiatrik dispanserinden azat etildi. Qırımtatar halqınıñ Meclis reisiniñ muavini psihiatrik hastahanede üç afta keçirdi. Anda onı mecburiy ve qanunsız ekspertizanı keçirmek içün yatqızdılar. Сегодня с утра состоялась комиссия, заседание комиссии в составе шести человек. Как и обещалось, по истечении 21 дня экспертизы, заключение, что он психически абсолютно здоров. Вот, его выписали. Документов нам, к сожалению, о выписке не отдали, потому что его туда направили по ходатайству следствия, и, соответственно, документы будут предоставлены тоже следователю. Чувствую я себя нормально. Теперь будем готовиться к следующим судебным разбирательствам по существу. Есть две апелляционные жалобы, которые мы подавали. Это будет в 9 часов 20 минут 13 сентября. По существу еще пока не назначали. Qırım Muhtar Cumhuriyetiniñ prokuraturası İlmi Umerovnı qanunsız şekilde psihiatrik hastahanege yatqızuvı sebebinden cinaiy iş açtı. Meclis reisiniñ muavini İlmi Umerovğa qarşı cinaiy iş Qırımnıñ işğalci prokuraturasınıñ şikâyeti esasında açıldı. Avgust on sekizinde FSB hadimleri Umerovnı qanunsız şekilde hastahaneden psihiatrik klinikağa yatqızdı. Прокуратурою автономії опрацьовано лист Міністерства з тимчасово окупованих територій, який надійшов 6.09.2016 року до прокуратури. В результаті опрацювання було встановлено, що на території тимчасово окупованого півострову Крим незаконно так званими правоохоронцями Криму, а саме суддями, поміщено Ільмі Умєрова до психоневрологічного диспансеру для проходження нібито психіатричної експертизи. У зв'язку з чим прокуратурою було прийнято рішення щодо порушення ряду кримінальних проваджень за даним фактом. Це, зокрема, кримінальне провадження за фактом безпідставного та незаконного присвоєння владних повноважень, а саме частина перша статті 353 Кримінального кодексу України, та незаконне поміщення до психіатричного закладу. Це стаття 151 Кримінального кодексу України. Слід зазначити, що максимальна санкція статті за даним злочином, саме за статтею 151, передбачає до 4 років позбавлення волі. Bugün Aqmescitte Ahtem Çiygoznıñ işi boyunca on ekinci toplaşuv keçe. Toplaşuvda nevbetteki zarar alğanlarnı soraştırılacaq edi, lâkin olardan birisi tutulğanı sebebinden izaat berip olamadı. Advokat Nikolay Polozov şunı belgiledi, tedqiqatçı onıñ izaatını bir saat evel azırlap yazdı. Mahkemede ise zararlanğan Konstantin Volçkov bir şey aytıp olamadı. Что касается потерпевшего Довгончука, то, согласно его показаниям, он является членом самообороны Крыма. Показывал, что был 26 февраля у Верховного Совета. Чийгоза он не видел, видел Чубарова и Аксенова, которые призывали к порядку. Что касается потерпевшего Волчкова, то в показаниях, которые он давал в ходе предварительного расследования, видны следы фальсификации, учитывая его дефекты речи и объем показаний, такой же, как у других потерпевших. В протоколе указано, что он допрашивался следователем в течение 1 часа 5 минут. При наличии таких дефектов Волчков в принципе не мог дать показания за такой короткий срок, что свидетельствует о том, что следователь самостоятельно, без участия Волчкова, составлял все процессуальные документы, что является существенным нарушением уголовного процесса. Ахтем Чийгоз сделал существенные замечания в ходе процесса о том, что значительное количество потерпевших, многие из которых являются членами народного ополчения, так называемого, обладают ментальными и физическими дефектами, недостатками, что, безусловно, позволило следствию манипулировать их показаниями. Rostov-na-Donu şeeriniñ Şimaliy Kavkaz arbiy mahkemesi Hizb ut-Tahrir ile munasebetleri içün qabaatlanğan Qırım musulmanlarına mahkeme ükmü çıqardı. Ruslan Zeytullayevge 17 yıllıq apis cezası belgilene bile edi, lâkin ükümine köre, o, yedi yıl umumiy rejimli koloniyada apiste yatacaq. Rusiye akimiyeti onıñ Hizb ut-Tahrir fırqasınıñ teşkilâtçısı dep tanıdı. Ferat Seyfullayev, Rustem Vaitov ve Nuri Primov umumiy rejimli koloniyada beş yıl qalacaqlar. Суд намекнул, что действительно доказательств абсолютно никаких не было, особенно по Зейтуллаеву. Оправдать по известным причинам они сами не могли, судьи, конечно же, в связи с вот с таким делом подконтрольным ФСБ. Но вот приняли решение по минимуму всем дать вот такие сроки. Да, мы будем бороться за полное освобождение, раз э, нам удалось переломить в более или менее положительную сторону. Ребята сделали флешмоб, у них были заклеены рты красным скотчем, и на каждом была майка, складывалось предложение э, «Театр окончен, заказ выполнен, крымские татары опять под запретом». Ukraina Tış işleri nazirligi Rusiyede qanunsız şekilde dört qırımtatarı maküm etilgenine narazılıq bildirdi. Bu aqta Twitterde nazirlikniñ spikeri Maryana Betsa yazdı. Tış işleri nazirligi işğalci devletni tez vaqıtta qırımtatarlarğa qarşı yapılğan repressiyalarnı toqtatmasını talap ete. Sentâbrniñ soñunda mahkemeniñ Qırımtatar halqınıñ Meclisini yasaq etmek qararına yollanılğan apellâtsion şikâyeti boyunca mahkeme oturışı keçecek. Bu aqta öz Facebook saifesinde Meclis reisiniñ muavini Nariman Celâl bildirdi. Evel o şunı bildire edi ki, qırımtatarlar bu apellâtsiyadan iç bir şey beklemeyler. Bu sadece İnsan aqları boyunca Avropa mahkemesine şikâyet yollaması içün kerekli adımdır. Hatırlatam, aprel 26-nda Qırımnıñ Yuqarı mahkemesi Qırımtatar halqınıñ Meclisini ekstremistik teşkilât olaraq tanıp, onıñ faaliyetini yasaq etti. Sanktsiyalardan saqlanmaycaq şirketler cedveli peyda oldı. Rusiye Federatsiyası halqara normalarnı bozğanı içün ve Qırımnı işğal etkeni sebebinden Amerika Qoşma Ştatlarınıñ Sanayı ve telükesizlik bürosınıñ sanktsiyalarına 81 şirket oğradı. Olarnıñ arasında Keriç köpürini qurğan dört şirket bar. Bundan da ğayrı, Avropa Birligi Rusiye ve Ukraina vatandaşlarına qarşı kirsetilgen qara cedvel işini yarım yılğa uzattı. Bugünki küngece qara cedvelge 146 şahıs kirmekte. Kreml, Levada-Tsentr teşkilâtını çetel agenti olaraq tanıp, qara cedvelge kirsetti. Bu cemiyet fikrini ögrengen soñki mustaqil hızmeti edi. Ğarbiy analitiklerniñ fikirince, Putin rejimi özüniñ aqiqatqa qarşı açqan cenkinde büyük adım attı. Yaqında içtimaiy hızmet Yedinaya Rossiya fırqası reytingleriniñ tüşmesini derc etti. Это акт политической цензуры и ликвидации последнего независимого исследовательского центра. Как вы себе представляете, приходит интервьюер к людям и говорит, здравствуйте, я иностранный агент, ответьте, пожалуйста, на несколько вопросов. Это спекуляции, что Левада-центр признали иностранным агентом из-за последних публикаций. Российский Минюст начал расследование еще в начале августа. Но, конечно, это связано с предстоящими выборами. Раньше Левада-центр считался неприкасаемым. Например, потому что он демонстрировал всему миру высокую популярность Путина. Теперь же Россия все дальше отдаляется от Запада. И такие исследования правящему классу в России не особо важны. Так же, как нежелателен и критический взгляд на события в стране. Moskva sakinleri saylavlarnı boykot eteceklermi, yoqmı? Radio Svoboda jurnalistleri paytaht sakinleri ve musafirleri arasında sorav keçirdiler. В этот день я посмотрю, какое у меня настроение. Если я буду особенно злой на Путина, то я, конечно, пойду и проголосую за Парнас. Если у меня будет нейтральное, спокойное настроение, то, возможно, я вообще не проголосую. Но, с другой стороны, известный факт, то, что люди, которые не голосуют, их голоса достаются как бы партии жуликов и воров. Тоже бы не хотелось бы допустить такой ситуации. Бойкотировать, мне кажется, не стоит. Нет, пойду обязательно. Потому что надо выбирать депутатов, которые будут представлять наши интересы. Но я лично не пойду на выборы. Мне кажется, это бесполезное занятие абсолютно. Потому что все уже решено без нашего ведома. Единственный шанс высказать свое мнение. Других прав, позволяющих заявить о своем мнении, у нас нет. Moskva jurnalisti Aleksandr Sotnik Rusiye paytahtında nevbetteki soravnı keçirdi. Suali böyle edi, Siz Qırımnı Ukrainağa qaytarıp devletniñ iqtisadiy havfsızlığını saqlamağa azırsızmı? Jurnalistniñ talilleri şunı kösterdi, rusiyelilerniñ ekseriyeti Qırım işğalini qaldırıp, sabır etmege azırlar. Этих людей не переделать. То есть Путина не переделать, власть не переделать и вообще людей не переделать в стране, да? Людей в стране не переделать. То есть то, что произошло три года назад, это просто прорвало нарыв. Да, отматывать надо не на три года назад, а лет так на 300 назад. Тогда, когда в России отменили крепостное право, в этот же год в Лондоне пошел первый поезд метро. Я за то, чтобы Крым был наш, и только наш. Он всегда был российским. И вы за это долж- э, готовы терпеть все, что угодно? Да. Крым, он всегда наш был и будет наш. А вы что скажете? Да? Потому что к России всегда относился Крым. Это российская земля. А вы не боитесь, что дальше будет хуже просто в связи с этим? Нет. Россия всегда возродится. Про доллар 32 рубля или про Крым не наш? Все вместе, в пакете. ну, Крым-то наш, а доллар 32 рубля. Вы хитрый какой, так же не бывает. Нет, ну, Крым наш. Крым наш, значит, доллар будет уже скоро 250 рублей. Ну, не факт, не факт. А насчет эмиссии в 1 триллион рублей не слышали? Слышал, конечно же. Ну, Крым наш. Конечно, да. Крым, Крым, безусловно, наш. То есть пусть будет хуже, но Крым наш. Это не вопрос, нравится э, действующая власть человеку, не нравится. Ну, человек должен патриотом быть. Qırımtatar yırcısı Sevil Memetova Türkiyede Rising Star yır konkursınıñ üçünci etapqa keçti. Sevil Selin Dion adlı yırcınıñ My Heart Will Go On yırını icra etti. Evel Memetova Qırımda bir çoq vokal konkurslarda ğalebe qazandı. Ukrainada 2014 senesi Golos Krainı şouda iştirak etti. Bu bizim soñki haberimiz edi. Saat on yedi buçuqta Eskender Memetov taze haberlerinen paylaşacaq. ATR ile oluñız, körüşmek üzre.